Un ekj well hia soo vondoag aunfangen von ut de 1. Korinta Kapitel 7, dän ieeschten Varsch. Un ekj well de spaunische Äwasatunk hia soo brucken, ooda uk de enjelsche, de ieeschte Äwasatunk, waut doa dan es von de ieeschte Bibel äwasat no Enjelsch un no Spaunisch. Ekj wensch, wie hauden de Plautdietsche uk aul, daut waut von de ieeschte Äwasatungen wia, oba de Plautdietsche es von biblische Äwasatunk, nä? Aulsoo daut es aul von Kopia no Kopia han. Daut es nich gaunz soo dicht bie, daut dee soo stemmen, oba doch sea wieetvoll, de Plautdietsch to läsen un seenen daut to wausen. Un oba ekj well disen Varsch hia soo läsen, oba ver daut mucht ekj veleicht een kjlien bät räden von waut sikj daut en dän väajen Kapitel een bät haundlen deit. Un dan om waut et hia soo gonen deit wieda. En dän väajen Kapitel, en dän sasten Kapitel, de ieeschte Varsch, rät daut von daut ons Kjarpa es een Tempel fa dän Heiljen Jeist. Un soo, wie ieejnen ons nich mol selfst, sajcht hee doa soo. Un soo, nu sell wie met onsen Kjarpa sell wie Gott veharlichen. Soo, dan es daut sea kloa, daut wie sellen onsen Kjarpa rein hoolen. Un ekj well dit eefach to de Elren sajen, daut jie aus Elren een Väabilt sent fa de Kjinja. Un aus ekj aus Voda uk, daut ekj een Väabilt sie fa miene Kjinja. Un oba dan, daut wie woaren onse Kjinja lieren, väasechtich to sennen. Daut dee nich doa en Vesieekjungen komen. Un dan wieda rät hee hia soo dan von 7 un wieda, rät hee von daut wie sellen von de Jefoaren en Hurarie aunkomen, von daut sell wie wajchbliewen. Un soo, krakjt om dit haundelt sikj daut doa soo. Un ver daut, daut wie sellen wajchbliewen von de Hurarie, wäajen ons Kjarpa een Tempel es fa dän Heiljen Jeist un daut wie onsen Kjarpa nich ieejnen doonen. Un soo, waut woaren onse Kjinja doonen, wan dee ieescht woaren groot woaren? Dee woaren krakjt daut doonen, waut wie an woaren jelieet haben. Un daut es eene Sort Kjoakj, dee nämen Kjinja han un dee doonen de Kjinja seenen opptotrakjen. See doonen dee en äare Schoolen han. Un dee sajen, wan see de Kjinja kjennen, ekj denkj daut es von 4 bat 7 Joa, wan see dee en dee Tiet doa kjennen, dan nämen see dee opp. Wäajen dee sajen, wan see dee en dee Tiet von 4 Joa bat 7 Joa, see dee daut lieren, waut see jleewen, un daut hoolen dee faust. En dee Tiet, daut es, wua dee sea schwoa oppnämen. Un soo well wie onse Kjinja daut lieren, woo to läwen en werkjlich, nä? Oba von Kjinja no Adults, ooda no jratre es een Unjascheet. Oba well wie onse Kjinja lieren, rajcht omtogonen. Un oba de Kjinja, von dee woa wie noch nich von dise Dinja soo väl räden. Oba dan lota kjemt de Tiet, wua dee 12 un 13 woaren, un dan es et wichtich, daut wie to dee woaren von dise Dinja besonda räden. Wan dee ieescht aunfangen rut to foaren, wan dee ieescht mank de Jugend sent, dan weeten onse Kjinja om dise Dinja om, ooda woo steit et met de Kjinja. Nu well ekj disen ieeschten Varsch hia soo läsen. Un doa saj ekj, ekj woa dän hia opp Spaunisch uk opp Enjelsch läsen un dan woa ekj dän noch soo äwasaten, soo aus dise daut sajen deit. Doa saj ekj: En cuanto a las cosas de que me escribiste, bueno le sería al hombre no tocar mujer. Soo hia soo sajcht hee, von waut jie mie jeschräwen han, goot, see han am eene Froag jestalt. Nu beauntwuat Paulus un dan sajcht hee: Goot wudd et sennen fa een Maun, nich een Frumensch auntoschieren. Nu woa ekj dän opp Enjelsch läsen. Doa sajcht hee: Now concerning the things wherefore ye written unto me, it is good for a man not to touch a woman. Soo, doa sajcht hee uk, daut wudd goot sennen fa een Maun, nich eene Fru auntoschieren. Wua ekj nu han well met dit? Dän ieeschten Punkt, waut ekj well rutnämen ut dit, waut doa soo passieren deit vondoag, de Kjinja han kjeene Kloaheit en werkjlich. Daut bodat nich sikj een Hug jäwen, sikj een abrazo jäwen. Von 13 Joa nopp, denkj ekj, es daut, fangt daut aun jefäalich to sennen. Daut Junges un Mejales sikj een Hug jäwen, daut es eene Jefoa. Wäajen waut sajcht Paulus, es daut eene Jefoa? Dee sajcht hia soo, fa eene Uasoak en Hurarie nenn to jeroden. Fa dee Uasoak es daut bäta, dee nich auntoschieren. Un ekj wudd dit eefach bloos eefach wellen de Elren Moot moaken. Woo wiet lot jie june Kjinja opp de Gauss un loten sikj bloos mol uttoben un, ooda woo hab wie daut, nich? Ooda doo wie onse Kjinja werkjlich dise Dinja kloa moaken? Weet jie, woo wiet jie han met Junges to dealen, Mejales? Ooda Junges, weet jie, woo wiet jie han met Mejales to dealen? Weet jie waut, wie sent soo jelieet, soo väl von ons sent veleicht äwa disen Wajch. Wie wossen opp, wie jinjen wajch, von 12, 13 Joa jinjen wie wajch. Un dan boolt fruach wie ne Mejal, hey, waut es met, hey, kaun ekj met die no hia? Jo, komm. Un dan jinjen wie, un dan, wie footen ons aun, wie wieren ons soo goot, wie vekussen ons, ekj woa nich romräden. Oh, daut wia je bloos, wie dochten soo, dit es waut et es. Oba waut sajcht Paulus hia? Fa de Uasoak en Hurarie nenn to komen, sell wie nich mol ne Mejal ausschieren. Un soo daut wudd beid Wäaj sennen. Okay, waut passieet en ons Läwen? Sea väl, sea väl. Doa soo dee sent fuaz toop, oh jo, von 12, 13 bat 15 Joa, oh jo, wie kjennen toop sennen, daut bodat aula nich. Un dan waut passieet? Lota sent en ne Hurarie nenjekomen. Wie sent jefollen, wie sent en Schwierichkjeiten nenjekomen. Wäajen waut? Wäajen de Kjinja wissen daut nich. No, dee sent too kjlien om daut to weeten. Hia sent wie mäajlich 13, 12 Joa bie. Weet jie waut? Daut es fa jie aus Elren. Lieet june Kjinja daut. Wuarom hab wie daut es dit? Wie woaren dee lieren von kjlien. Näs, Uaren, Mul, Henj, wan et schwiera jeit, ups, kjenn wie nich sajen. Oh, haft Gott onsen Kjarpa schaundhaft jemoakt, ooda waut, waut es oajch? No, wie motten daut dietlich moaken, waut sent aule Dinja aun ons Kjarpa un to waut haft Gott ons dee jejäft? Woo mott wie omgonen met de Dinja? Wan wie ne opne Jemeenschoft hauden met onse Kjinja, wudden aul dee Dinja nich passieren. Wan wie onse Kjinja dan werkjlich daut Wuat Gottes gaunz metdeelen, dan wudden dee daut erfoaren. Woo steit daut? To waut es mien Kjarpa soo aus dee es? Fa waut mott ekj oppaussen? Wie sellen bloos schmock sennen, väl mol nich, un ekj doo kjeene Elren beschuldjen. Wäa nich haft bäta jewist, wist daut nich. Un nu, woo mäajlich woaren de Elren sajen, wuarom hast du ons daut nich lang jesajcht? Mie deit daut uk leet, daut ekj nich, aha. Oba vondoag es de Dach, soo vondoag es de Dach, daut to endren. De Schaund es nich, daut wie daut nu nich haben. Oba de Schaund woat sennen, wan wie nu fa wieda nich woaren dise Buße äwadoonen. Lieet june Kjinja, wies omtogonen. Woo wiet lot jie june Kjinja daut Phone enne Haunt? Von woo väl Joa lot jie dee daut Phone enne Haunt? Dee derwen nu bloos twee, dree Mol typen un dan sent see uk aul irjentwua en Schwienschip benn. Weet jie waut, ekj hab lang jäajen schlajchte Gruppen jeschauft. Weet jie waut fa Kjinja ekj doa benn bejäajent? 11 un 12 Joa Kjinja sach ekj en schlajchte Gruppen benn. De Elren säden nuscht, no, dee motten sikj doch woll selfst aules lieren. De Kjinja wissen nich mol en werkjlich. Ekj räd aun un ekj jäw dolla daut Wuat Gottes met un dee fluaken mie ut, ekj wia schlajcht. Wan ekj daut Wuat Gottes metdeel. Wan ekj de warning doo, fa enne Sind nenn to faulen. Dan wieren mie doll, kjliene Kjinja wieren mie doll wäajen daut. Wäajen waut? Wäajen daut, waut de Elren dee jelieet hauden. Waut sent wie fa een Väabilt? Woo leitst du diene Kjinja han? Vondoag, woo leid wie onse Kjinja han? Woaren onse Kjinja een Dach sajen to ons, Voda ooda Mame, Papa ooda Mame, ekj sie hia enne Hal, wäajen jie haben mie hia nenjeleit? Woo go wie han? Waut doo wie onse Kjinja wiesen? Sent wie tus veleicht emma doll? Ooda woo doo wie onse Kjinja opptrakjen? Doo wie dee jeistlich opptrakjen? Doo wie dee met de Schreft sajen, kjikj mol, dit es wäajen waut ekj die schachen doo, dit es wäajen waut ekj jleew, dit es nich goot, dit es wäajen waut es dit. Weet jie waut, ekj hab hia eene kjliene Jeläajenheit jekjräajen, daut wie haben hia soo eene aundre Liera, Miales, haben hia bie ons. Un ekj hab eene Jeläajenheit jekjräajen, omtogonen met eldre Jugend. Un soo, mie es daut werkjlich een Säajen jewast. Ekj sach Dinja, wua ekj nich wudd metstemmen, un dan wudd ekj mie doa soo met an toop, dan wudd ekj sajen, wie wellen dit un daut well wie nich haben, oba fa dise Uasoak. Weet jie waut, välmol doo wie onse Kjinja veleicht, dee kjennen daut nich, that's it. Oba wie sajen nich, wäajen waut nich. Un weet jie, dan sent de Kjinja soo, ah, ekj well mol gonen. Daut weeten selfst nich mol, wäajen waut nich. See selfst haben nich eene Kloaheit. Well wie onse Kjinja werkjlich eene Kloaheit jäwen. Wan wie sajen, dit un daut kaust du nich, dan well wie noch de Uasoak sajen, wäajen waut kaust du daut nich. Well wie nich bloos, du kaust nich, un dan äwent boom stell sennen. No, well wie eefach ons dol saten un met de Bibel un sajen, kjikj mol, fa dise Uasoak. Weet jie, woo jie kjennen een Hoat weakj moaken? Sat junt dol met june Kjinja un läst de Bibel met an toop. Bät met an toop, sinjt met an toop un dan saj jie, ekj sie dankboa fa disen gooden Dach un ekj well vondoag äwa een Dinkj räden, waut ekj nich gaunz jejlikjt hab, waut wie haben en ons Hus jehaut, ooda waut emma. Ooda ekj well junt eene Kloaheit jäwen, wäajen waut jie dit ooda daut Dinkj nich kjennen. Eefach junt dol saten un hat Jemeenschoft met june Kjinja. Bäd jie met june Kjinja toop jieda Dach? Läs jie de Bibel met june Kjinja toop? Woo sellen de Kjinja dan noch mol rajcht waundlen, wan wie daut nich doonen? Well wie aus Elren väaren Wajch gonen, well wie de Kjinja opp dän rajchten Wajch nopp wiesen. Veleicht hab jie Kjinja, dee sent meist bie sikj befrieen. Dan well ekj junt opp Uaren sea, sea oppdrekjen, krakjt nu. Met daut, waut ekj aunfangen deed, waut Jesus sajcht, daut es nu Tiet, daut Evangelium auntonämen. Sent june Kjinja bekjieet? Wellen june Kjinja sikj opp eemol befrieen, met wäm wäa nich bekjieet es? Siet weis. Lot june Kjinja niemols sikj met wäm befrieen, waut nich bekjieet es. Wan june Kjinja wadajebuaren sent, un dee wellen sikj vondoag, dee wellen sikj, irjent eene Tiet wellen dee sikj befrieen. Lot daut niemols passieren, daut dee sikj woaren met wäm befrieen, wäa doa soo nich bekjieet es. Lot june Kjinja sikj nich befrieen, wan dee nich wadajebuaren sent. Daut es von kjlien aun daut sajen. Doa es eene Wadajeburt, waut mott en daut Läwen passieren. Doa es een aulmajchtja Herr Jesus, waut ons ieescht noch saul Dinja lieren. De Bibel sajcht, lieet aundre Dinja to doonen, waut ekj junt jelieet hab. Jesus haft ons väl Dinja jelieet, woo wie sellen omgonen met onse Kjinja. Un soo well wie väaren Wajch gonen. Hia soo wieda en disen säwenden Kapitel rät hee von, daut wie sellen ons nich toopspaunen met Onjleewende. En dän sasten Kapitel, 2. Korinta Kapitel 6 rät hee von, wie sellen ons nich toopspaunen loten. En hia soo 1. Korinta Kapitel 10 rät hee von, lot junt nich toopspaunen met Onjleewende. Well wie daut nich loten. Weet jie waut, ekj saj daut nich, daut Gott sien Wellen es, daut twee Onjleewende sikj äwahaupt befrieen. Wäajen waut passieet von Onjleewende? Woaren onjleewende Kjinja jejäft. Dee woaren de onjleewich opptrakjen, dee woaren gaunz onen de Schreft opptrakjen sennen met hurtich sennen. Well wie onse Kjinja nich loten daut wieda moaken, wan wie aus Elren woaren oppstonen, onse Kjinja rajcht lieren, rein lieren, daut dee nich mea woaren met äare Junges toop un sikj emma aunpacken un aules fa äa befrieen. Weet jie waut, daut woat eene sea väl scheenre Ehe sennen. Wan dise Kjinja ieescht woaren groot sennen, dee waut jie woaren han rajcht jelieet, biblisch to haundlen. Waut woaren dee doonen? Dee woaren äare Kjinja krakjt soo lieren. Un dan jeit daut von eene Generation no de aundre un dan woat daut eene Endanis jäwen. Wie froagen ons emma, wuarom es onse Jugend soo schlajcht? Wuarom doo wie nich mol endren? Well wie aunfangen to endren un dan woat de näakjste Generation, de dredde, de vieede, dee woat aundasch sennen. Oba wie wellen han, daut saul nu dree, vea Generationen ver ons saul daut nu omjeendat sennen, wan wie doa selfst nuscht nich met doonen, nich soo? Ekj wudd wellen bloos jieda Elren Moot moaken. Un Kjinja wudd ekj wellen uk Moot moaken. Jugend, junge Jugend, aule Jugend, horcht june Elren. Un froacht no eene Uasoak, wäajen waut es dit, wäajen waut soo. Doot eefach uk daut biblisch priefen, waut dee junt sajen. Well wie biblisch. Wan wie woaren eene biblische Ehe han, waut woat daut passieren? Wie woaren eene biblische Famielje han. Onse Kjinja, waut woat daut fa eene Ehe jäwen, wan dee sikj ieescht woaren befrieen? Daut woat eene biblische Ehe woat daut jäwen. Well wie dee nu bekjlieen, daut Wuat Gottes lieren. Well wie dee nu lieren, sikj to bieejen. En Spricha sajcht, daut de Kjinja han een onbendjet Vestaunt, un de Belierungsstock woat daut rutdriewen. Wan wie ons nu woaren fa dän Belierungsstock brucken, dan lota woat doa nuscht gonen aun to doonen. Woon Boom jeit leichta to bieejen, een kjlienen ooda een grooten? Soo well wie daut nu doonen, waut daut naut es. Well wie dee nu daut rajcht lieren un dan woaren dee doabie bliewen, wan dee woaren oolt woaren, sajcht ons de Bibel. Soo, ekj wensch junt aula väl Moot un Krauft un Gottes Säajen. Un well wie eefach bäden un läsen, jieda Dach met de Kjinja toop. Wan wie daut nich doonen, dan woat et kjeene biblische Famielje sennen. Lota, waut woat et sennen? Woat Striedarie, schlajchte Dinja, aul de aundre Dinja woaren de Welt. Doa woaren funny Videos kjikjen. Pauss opp, waut june Kjinja en äare Phones haben. Jäft dee nich Phones von gaunz von kjlien aun. Wäajen dee kjennen nich Ordnunk hoolen äwa dee. Wan dee ieescht selfst weeten, waut oajch es un waut goot es, dan werkjlich selfst entscheiden un dan jäft dee daut Phone, oba dan noch met de Bedinjungen, daut jie daut Phone woaren noseenen. Jie june Kjinja äare Phones nich noseenen. Soo hastich haft Satan dit to hoolen un dan jeit de Schwienarie aun. Soo, ekj wensch, daut jie kjennen vondoag omdreien un eefach Buße doonen äwa de Dinja, wua wie kort aunjekomen sent. Met mie toop meen ekj dit, nich bloos met junt auleen, oba wan wie aula toop un dan woat et, na, dan